Mudi nah, ngentak nah, budak nah. Oh, matang kau eh. Jola-jola nah. Kau Milia ye? Iyo. Aku ramal kau ado kurap di Borit. Oi, taun. Milia, kau tu belagak, tapi kau kurapan. Aku jugo tau kau banyak panu. Iyo kan? Budak ini. Kawan-kawan kamu yang di depan ini adalah uwong yang galak maling pena di kelas. Kau ini yang sering ketahuan. Kadonyo boneka biar apo cubo? Biar ngapo? Biar cak budak jola-jola. Nah, ngapo kau tau rumah aku? Aku tau kau budak supporter. Aku jugo tau kau galak ngibon. Rahasio. Jangan pernah kau njuk tau aku kalu ado uwong yang ngucak kau. Agek uwong itu bedepak keno terjang. Jadi ni dio cowok kau budak Kertapati tu. Oi, cuma. Kau nyo bae yang kecentilan. Kau tu budak supporter, galak ngibon, rokok joinan, uwong lah tau galo, Milia. Dilan, kau kemano? Aku buntu. Jangan buntu, berat. Kau dak bakal kuat. Pengemis. Kau cemburu aku pegi samo sopir mobil Palimo tadi? Cemburu itu cuma untuk uwong yang bengak. Jadi? Yo aku bengak, lolo, buyan, makan taun. Emak dulu gadisnyo budak supporter jugo ye? Daripado bapak kau bujang orgen. Kau seneng mikiri utang? Seneng samo bingung, di mano nyari lokak gawe. Ngapo? Galaknyo parak kau terus, kalu deket kan lemak, pacak kito ngebegal bareng.